Kumbi Assembly Constituency ki manung chana laiba wangu sabal maning mai chakpi chingda sing chan bachat ki bamioi mari ki manungda mapa macha yauna mioi ahung ki khutlai paiba singna tamthina hat khraba matung makhoiga chatmina khibadagi mafam khangdana leirakhiba mioi adusu hatlaga hundoklamle tha asigi taradagi thiba khangdana leirakhraba matung ngasi sina fanglaba mioi adugi maming wangu sabal akasoidagi Ahanthem Dara Singh Chahi Yankhai Taret Apokpa Apikchawni Mahaki Thawa Yaudraba Hakchang adu ngase yukpung taradagi Bishnupur District Police MRIRB Maha Regiment gi apun bakangbo amana wangu sabal maning mai chak piching da chathakiba Operation Chathara Batung ayukpung Taramatoiga minute tareta fangbangam kibane mahakna siduna leiramliba mafam adu hana mioi ahum sina fangkiba mai chak piching khongdagi meter chani rom Chakhatlaga Maha Regiment Lairiba Kemdagi Nakara Chatharaga Tadun Lairambani Haidi Mioi Asi Mafaiganda Nongmaina Kapkibadagi Marua Mafaudo Kibaga Loinana Mamaida Ket Kibagi Dakfam Lay Haidi Adubu Mioi Asina Sidun Lairam Liba Mafamaduda Pangmi Changbagi Ayabadi Pidabana Nongmai Maru Kaya Panbano Haiba Chapchan Kangbangamdri Madugi Mathakta Police Ki Maike Digiso Postmortem Taudribana Marik Chumbawafam Amata Highway Haiba Yakide Hairiba Mioi Asi Tha Asigi Taramatoida Sing Wangu Sabal Akasoidagi Thaudam Ibomcha Chahi Yankhai Nithoi Mahaki Machanupa Thaudam Boinau Chahi Kunithoi Amasung Oinam Roman Chahi Kuntrani Panga Punna Sing Chanba Sabal Maning Mai Chak Pichingda Chatminakibani Amaromda Kuki Khutlai Paiba Sing na Hatlaga Hundoklamba Ahanthem Adara Singi Thawa Yaudraba Hakchang Nungthilpung Ama Makhairom Tabada Mai Chak Pichingdagi Laukhatlaba Matung Rim Smoke the Thamnaba Pukre Haire Panbayabadi Chingda Sing Chanba Chatkhiba Lambi the Kuki Khutlai Paiba Sing na Hat Kraba Pamacha yauna mioi ahumgi asiba hakchang haujig rims hospital gi mirel sangda thamlibani loina nangasi nauna fangkiba ahanthem Dara Singh gi hakchang fangdriba fawba hana fangkiba mapa macha amadi mioi amagi hakchang lawroi haina mihat asiga mari lainana semkiba JSC na fongdokpa laikhrabane